Wel, Angharad, mae'n braf iawn cael dod draw yma i Finch Farm i dy gyfarfod i heddiw yma. Sut mae pethau mynd yma yn Everton? Ie, yn gret. Dwi wedi bod yma rhyw 6 mis nawr. A dwi'n mwynhau fy'n hynna'n lan yma. Mae Lerpwl fel dinas yn gret. Mae'r merched yn gret a dwi'n datblygu fel person a fel chwaraewyr, so mae'n amser gret ar y foment. Dweud wrthai, sut nath y siwrna pêl-droed i gychwyn? Achos ydw i'n iawn i feddwl mai rygbi oedd dy gamp di'n reiddiol? Ie, oedd dad yn hyfforddi tîm rygbi, so o'n i'n wastod yn chwarae rygbi. Ond nath i gyrraedd 12 mlwydd oed, o'n i ddim yn gallu chwarae rygbi gyda'r bechgyn yn ragor, so nes i symud i pêl-drod a nes i wedyn mynd i Arsenal yn Llundain. Oedd trial ar yr internet, so nes i just llenwi fe mewn. A ges i fy cyfle a nawr dwi ddim yn edrych yn ôl. A ti wedi cael dipyn o siwrna ers y dyddiau cynnar yna yn Arsenal yn dod? Nes i mynd i Bristol yn gyntaf a nes i cael 4 mlynedd yn Bristol yn y Champions League. Oedd e'n amser gret lawr yna. A wedyn symud i Notts County ble nathon ni ffoldio. Ie, oedd e'n cyfnod anodd achos o'n i yn Notts County, so oedd rhaid i fi symud allan o'r tîm. O'n i ddim yn gwybod os oedd tîm moyn fi neu oedd rhywun yn gallu affordio talu i fi, so oedd e'n anodd iawn, ond ers i fi symud lan yma, dwi'n mwynhau'r gêm eto ar ôl popeth sydd wedi digwydd, so na. Beth am bêl-droed rhyngwladol? Hanner ffordd drwy'r gystadleuaeth ar hyn o bryd, ond yn eistedd ar frig y grŵp, pwynt yn fwy na Lloegr, a nhw ydych chi'n wynebu nesaf. Ie, mae'n jyst yn rhoi fel smail ar yr wyneb achos mae'n amser gret i ni fel gwlad i fod yn. I chwarae 4 gêm a cael 10 pwynt. Mae'r tîm yn credu yn ein gilydd a ni'n gwybod bydd y gêm nesaf yn erbyn Lloegr yn gêm anodd iawn, ond mae'n gêm ni'n edrych ymlaen i a ni'n gobeithio mynd a chael y 3 pwynt. Dych chi'n gweld yn amlwg iawn bod chi'n grew o genod sy'n agos iawn at eich gilydd. Ydy hynny'n wir? Ie, yn wir, ni gyd yn ffrindiau. Ni'n chwarae yn erbyn ein gilydd pob wythnos, ond pam ni ar y pitch, ni'n rhoi'r tackles i fewn, ond off y pitch, ni gyd yn ffrindiau dda. Ni'n neud pethau hefyd allan o pêl-drod, so ni'n gyd yn dod lan a ni'n cwrdd yn Lerpwl neu'n Caerdydd pan mae dydd bant, so ni'n agos iawn a mae hwnna'n helpu ar y pitch hefyd. A dwi'n gwybod bod gen ti a Sophie Ingle secret handshake hefyd. Ti'n gallu dysgu hwnna i fi? Ie, na i dreial, ond bydd Sophie ddim yn hapus, dwi'n credu. Beth am y lluniau sy'n cael ei tynnu cyn bob gêm? Dwi'n gwybod na chdi sy'n gyfrifol am hynny i gyd. Ie, nes i gweld y dynion yn neud e, so o'n i moyn i'r menwod neud e fyd, so mae'n just yn random pob gêm. Mae'r un sydd wedi cael y mwyaf chat am oedd un oedd Tash Harding yn just yn sefyll tu allan o'r tîm, ie. Ond na, mae'n rhywbeth ni'n neud a mae'n rhywbeth o'n i wedi neud dechrau'r gyrfan a ni wedi cael 4 gêm yn beaten, so ni'n gobeithio ni ddal yn neud yr gêm olaf. Angharad, diolch yn fawr iawn am y croeso a'r cyfle i ddod i weld ti heddiw yma. Na, diolch yn ddod.